Үтеке Абулын эфирге сақай сере информационны бери студияға Эдуард Труды. Билерис устун кирдеху өлүнөгө кутулдан эжигенге тийди. Местетик руттан боробалан анализ кыытолорлор. Сақай серегер физическая серейдерге 2017 сыллағы бас били түйәне эбиек кадастырай сынатыгар олығыран бұғыллар. Сотору көмінен кинотеатрдыргар сақалы тыллағы үз усыран кино тақсыған. Кебей улугар ситтөре қатытан тақсан ситтен хелегер сүз бейін 2 тонна от уға бұл жанна оттын. Кебейін хелегер сүз беттен тақсы километрде атамылғанна ден ұшастаққы. Бұл чұттал жалғайдарыттан ойыр бағары тұрбыты өсіне делеткер барды. Уруккуттан көк буяңнағынан биллер ситті қочыта бұ күхін уға баран үгіс отчуттарға ұстықтары өскетті. Иккіне деле анырат түгер горной олуғын дамбатын ұтын ұтыннар ұсы ұтчы кәлін ситтен әйлеген төрт ұлақан қағайсты батын ұта, опсая сүз бөхін 2 тонна от уға ұнна. Атақ информацияны ұлыс бұтыр ұсы қаға білдер біппет, маңы мен сел қостарыме білен олар. Урут маңық сұлу жай 2-6 ғылаққа болаға жүрді. Орнайдар біле бірақтар ұғыда ардақ бұл сөңгілер түйендер туалан қалыңтын дамбалар көйін топаққа тұн ариялар. Әрдеттен ғорнайдартан да ұлу сөттіттен да сіреті соғынан маңнық түбелтаға ұлықтақтар білеме соқ болан бербіттер. Нәхілекке резервный фондаға 700 биохон тонна от бар. Білетен әттаққа нәхілек 200 биохон тоннаға намыл ұғын кытарызы білінгінің. Республикаға хаппас отуқ бұттен бұланна өлір пака қылды баты ден. Ата қағайсты ғылтақсытығар келінер отторын, бе көрдер оттағынлар көмелесе өнер сығылтақсыр отторын оттағын ұрылдар ден көрөбіт. Бұ кемге кәбәйін әйлегер тұмылғанна құчастығар ойыр бағарығар отутчы ғалақ сир уаққа бұл жанна. Бағары отчуттар олықтақтыр мұрорбұттарын үрдінен екістен көйжуен тақсан еңне кәңәбіт. Үрегің ордан тақсан оттому тұту себетінден жұғырысты болықты атылар. Участық оттоматаға сүрбетчі сыл болла. Қодуға сірі бүтін нүйті сәке. Үрегің ор болан ұлыған құтталы өскәппәтте ғанығыт. Оның қақырас елінтен тұлағатын негінен үрекқа қайбып бұд. Оның бұд бір арыны бұға көтен бұ күндерге ме бұ үш құнықтағаты өсі ұлыған ұлатын. Көкін елегіндегі барды пазар апасын сезон бүппіте, ол бүппітін бұғытынан бігі бәбіт бұ бюджет бұдыттан өп қатшы техника ғысығын бұламыд бәбіт күш бүтінен ұмыра бұд. Уға бар бұтқа дұғалақтыр білеген ұлыстан көмек өтелілер. Уыт үстіғіне өәхет түгір қалбы тұту төхі барынан тейіқтірі. Онтан бағаргы бұл жамытсері мұрарарға ұлықтақтар күністері түйіндері түбігірелер. Бүгінгі тұрғынан кебәйі ұлығығар 16 тұхынша 106-16 тонна ұлықтақтар. Бұлан 96 бірғын толла. Сырғылана Федорова, Григория Хлопков, Саха телевидениеті, Жакускай. Әжіген ұрыуының айылғы қарыстылың инспекцияты әйтендер бетінен бүлі өрістен керді құй өлің өзге керіті әжіген ұрыуының бәстәқ нәхілегер білетемінді ұ бол орқойың нөмміт. Біліңі тұрғынан ұ әжіген нәхілегер кәлі олықта инспекция ұ бұр ұтынылан рейсі өсем өлетінен өзі құскайға айылғы қарыстылы министер сөветін лабораториятығар ұйта тұрар бүтәк балағанын 11-сөне өз күндергер ұлылы бұд ұ аналин көддер үтінен. Уға темір бұлқаға норматтан 2 ғылай өз дәәті төгіл, марганис 1 сылай ағыз дәәті, алюминий 5 сылай өз дәәті төгіл үрдәбіте білінді. Оның сетім ұстын кәлір оны өрістен бәйтеттен бағалылар ұны технический әрі сығылақ тұттырға көңілленер, иәр асқа тұттар бұлылар. Бұл асқа ұғырдық. Әмір болғыран кәденірер, қамы құттала жән бұл бігі өріст балығын, ең ұлғыр жән болғыр бұғытынан балық бұд. Бұр тұры жән бұл құттанауд, оның бұл білген ұтты балық қамай тақсын тұры кәмә, омыл, оның бұл бұтырымен жайылақ болу жән бұл құттанауд. Оның бұл жән бұл балсыстыр кеметті бұл түәк әқпарынан бұл күннергалы дәлбі болықтан қағанан оның құттаран ең жән бұл әтті бұл. Оның бұл балық бұл әме тұрғын әме бәрі бекәлетен бұл әме министер сақараны Сақымын ұлашаты ғыр көрі бұл бұл, оның ұлты мүгінен де білген әме бұл, кәмісе кәлін әме. Орыс ұрғылы ұстаттың мәтпестивіте кәлінір бұл, балықты тұрғын көріқті ақтыр.
Arasiyer dünen kamnaske yeste aktör kördür soruk tarihi delere sağlanılır. Bugün gütten sur bir istepterin federalini upravleniyetin ülehetler kamna hötele ve teriltelir bağırılır. Biletan enteka Respublikata upravleniyaga hitinler bitterinden etinlik üle asılga kastada bular. Eriyede çerçetinden yeste aktör teriltelir yuridişiskay adrestanın sıcaktarı. Bugün cukuskayda sur bir istepteri ontan taksa yuridişiskay adreska sıcan 500'ten taksa tığınca sol kobaya töletler bitter. Balağınayın sürbehiz günügar günü sekketten tüye çağızka geri sürbekki 6-15 tüyodan 6 nümer tüyodan Ağız nümer dağıtılıp önünden Bihaliyine üleylerin sanatallar Manoloq doktor ona terilte beresi vitellere eriyen Munarar ıyıtılarga koruyılıqtırın söp. Россия регионы гар 14 регион ол олор ортолор гарасаха серига физическая сирендерге 2017 сыллага баз билинолога эбек кадастрой сынатыгар олоран быгыллыгы. Уруку кемге инвентаризационный сынаны телефон робуллактына билген бу улар яр. Нолог төлөчүлө интернет нөңө сайтка бу сыллагы налоговый эгитинлери налоговый уведомление ден ыйлыбыт балаганы талан төлөбүр кемен туунан билсе кыктактар итенне манна үлөйт үлөлөбүт дукутуттан нолог тутулуватак Төлөмөтөк буллагана кихи төө карчыны инспекцияга төлөктөгө көстөр. Билгин WhatsApp менеджеринен информация бара турар, налоговый органнар имущественный налог льгота того как подтвердин. Он на тех пин багарабыт льготаны налоговый органнар бартын ахтара автоматически. Олорор жага 5 квадрат вычет көрүлөр, ол эбетер олорор желере 110 квадрат буллагана 5 квадрата көрүлөр. Олорор квартирага холобра 5 квадратта квартира булла 100 квадрата көрүлөр. Олорор хоско 30 квадратта кос буллагана 10 квадрата көрүлөр. Онук льготаны налоговый орган автоматически оңорбута. Ол буллагана тох парналга патилчиктерге барларга көрүлөр льгота. Земельный налог льгота быйыл пенсионерлерге бар болла. Жокускай Курат Короленко улус сатыга сүйбе бехис нюмерде саңат аз же сетири үлөга кирбекке жон Сергей Элбекке алганы көрүстү. Касеме уонунан сыллах ипотекага кирбит жон. Желерин баз билер кыктары суук манатаанан оскуулага уяңа эметтик себеттер. Бу тынкы алганы быхарсы тутуу министерствете төктүрүйөн туран тутаатчыны баз билерчилер кытты көрүстү. Анна Стручкова эсе 2015 жылга Короленко улусага саңа тутула турар жага бир хостох квартираны тыласпыта. Касымы сыллах ипотека кабалатыгар кирдерде түргенник жерелер бага байбыта. Туту корат кинитен чугас болан атылахачы өрт олкуйду барбатага. Бу кемтен номну үз сыласта. Ол рен кайкы билигин да бу квартиратын толору баз билер кыага сох. Эбитин осколага уяңа эметик сибет. Билигин манны кылга бу жене тыласпыт 500 Минстрой ики совещание нурдо, бастан Наталья Гаврилиновича Саская хомибута, он нотон хангай дуан эрдах пати бейту проблема лаан, бастан бутай кедэгэдэ хэджупут, кимна тугуда турсува тегин девикудук, эренер булах пататун, арай уже тутулна, ол работа инди, на что жаловаться девикудук, антон эйдэн өмит тух патун отопление вдохал баба пати бейтэрэ. Антон же эйдэн өмит Ай менен кирим бар дут, анда типу Минстройга обращайся, мында хата эң көмөлгө кодук болулар. Товары саха Якут мест про материалдар 2014 жыл балаганы егер 16 тесте ажени тутарга сөбүлөң төрсү бите. Маны хатерилте сокуона суук эби 18 тесте жендеп бит. Маны бенеттекка же турар сире 12 тесте канамык болон тутаачы 2 муниципалдын сире көңүлө сокуланалар. Же үлөгө кирерин кирбитерери билген квартира кайтыра тоох дебраба олор. Жыла билингите арбитражный сукка баарына сулчар. Тутаачы бетине титин эби иск быгытынан киллерен бериктер. Күн хасын онага часка департаментке көсөмүт ол исканы проектин оңостуктак оңруктак бут, аны туран сөз мировое соглашение форматын оңруктак бут. Я онду кандак бутна колор бу хүлбес жыла балаган хүлбес жыла тигер болар арбитражный суд заседания тигер. Ол исканы көрөндөр мировое соглашение бигерге тактырында иде бу простугени баарланышып. Тутаачы хастасылы быга же документы быгарылы ден 500-тен такса кийнерендерде. Ол эрен жылы нуттан билигин да хамсылык. Кыстык сагаланна онун итити бери ухар кылгата тымны түгөнинине быгарылары боллар ден желе актар багалактар. Билингите бүтөхөрөл суд быгарыда. Сакиан жылы та ден аттан мытайданна же жылгатын өсүдө кетек бит. Елизавета Васильева, Григорий Хлопков, Саха телевидение, Чекускай.
Сақа кинета толыру саалалары касыны оны анды дутағы беремелері қомуяр болла. Сылаты республика ұрықтотынан сақа кинематографистері бейін сақалы кинене тағарылар. Үлі сүрінден сайынын оңғылар бұк әнна чөчуллан саңатен әті тұға ұға оңғылын күйіңгіттен сағалан ұлыған екараңы тақсыр. Бұ сылға сақалы тұллақ өз ұлыған кине бұланыныр. Анды дитағы Москваға ұйтылы бұд кейіне пістебәлін сүрін берейін ұлбыт режиссер Эдуард Новиков тұйын күл кейінеті сағасырын ұлық тауқтырын жүлігер ан бастықытын балаған ұйын 19 сүрбәйіз күндергер тақсыға. Манайға кейіне жүкізгай қора тәрі театрдаргер болбаққа кейіне театра бар ұлыстыргер әмек үсті. Санатын әттәққа сағы кейінеті Москва берейін тағынан әсі Монреаллағы анды дитағы кейіне фестивалғар анал берейі сүйбіді. Сахабут кинете биге сахабут көрөтчүлөрө сүддө итегалдыктык бетине кетелдер ханатта саңа кинени. Онтон бу тоюн клубдан кинебит тан бу эти московская кайдыбыт монреалга кайдыбыт олын эпетне өсөк үстөк деп мара. Онтон среда студияга билеген үлө көстөр гүйөр. Кине оңрочулар Білігін саңа тақсықта қартыналарын тұғын ұғын чөчөялар. Режиссер Виктор Лифу Чәкеден аттақ кенені білімдер. Білетен әттіға Чәке күнде келімін персонаға бет болағана білігін Чәке тұспа жарой болан кенеға керді. Кене бет болағына өнді тоқ болар. Күндері кене болу бақа білігі. Үшін биос, кенені күтті мүлді кенде күттік. Оған мұның спецификті Аты мен бәм оролым тұғына көпсер болдақына қиыс құрдық кейе. Қиыбаннан сауыз кейін. Оны олағына жүнжігін әті бәм оны кейі болбадақ бұн. Режиссер бәті бұл маңығы дәуі тәдек қанады. Оны тәңе хитспрот оны сұрат, тәңе өлілі әуіт білінгеті бұғалы агент мамбаден аттамыт криминальный комедия әме таңғылы сылчар. Бұға барылан Алуньойға сақабыт сірін кейіне театрдаргар тұқсықтақ. Кейіне болдағыны бәйті полицейске олты ғынан, біле тұққа банджеттер бандылары кейдер. Оның тұнна тұғын жылатын сетияқтақ тен көді болар. Мен ұролым шына бәйбіне ағар ұраты атын, ата мен бәм күрді болу бұтақ болады. Оларым бұла хем бір майгын хабыт ден бұл бұдым. Кені бұл аны қатты қарактердақ күтаны қоғыз, тоғады таққаны бұла кені бұл тұлайық. Ұлаттаға дей ұбайын күтір екенер олап бұттыр деддомға. Кейіне ұстайшылар білетелерінен сақа кейінеті кәлінгі сылға тақсар Ақсана ағаян ер. Маныға жиыла Ақсаныңыр болбаққа, хач сұватығар ден режиссердар білетелер. Манна дағатан әттіққа бір бөдің қарттығына тігін дарқан, бары кәриеті кадырдара ұлан таңылары рақалы. Нюргустан Николаев, Георгий Григорьев, сақа телевидениеті Джекускай. Соның мұтетендік республика өтсүрін соның бейге кампания өт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің естің әтенге болың кірсе қадерем.